Tuh, ditu mapunduh. Nandang ke Penutan pang selah ke parkir. Wah, bos. Belakang, belakang. Kiri, kiri. Ayo, Marco, Marco, Marco. Inggih, titiang matur pakéling ring pamedek, inggihan pangiring Ida Betara Sakti Turun Kabéh, sané wénten ring ayun, ring ajeng, sané nénten magegawan. Lungsur titiang mangda ngrereh genah malinggih. Irika ngrereh genah malinggih. Duaning pamargi bakti pelastian Ida. Sanggar Agung nglantur ring panggung, sané munggah ring palinggih ayun Ida. Agung mangda kabakta ring ayun. Hah? Itu anu, emang pada Betara Sakti Mayun. Kasarengin ring samping kiwa tengen ungkur Ida. Itu pada ada. Ayun. Toya Anyar menawi pertama Toya Kalayan, Pebuatur Mangala, Bayuan Prasita. Bagus tuh. Nah. Woi, mantap. Bos. iya, apa? Buka, buka. Buka, buka, buka. Oh iya tuh, Ci. Dong, mana lagi tuh? Iya, ada di barat-barat, ada di barat-barat, mana lagi? Ajaan belum. Belum tu, ada angin di tengkok tu. Pidagin matur ring Ratu. Pangiring Ida Betara Sakti sané katuran lantian sané wau. Sané patut munggah gelung sané mangkin inggih punika Ida Betara Sakti Bebalang. Kasarengin antuk Ida Betara Sakti ring sedih. Kelaturang pamargi Ida Betara Sakti Dalem Lagaan. Nih, iki di parkir padang endang ini antosan. Nih, padang endang ini di areal parkir nih. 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 Posisi ring kéné. Ya, boleh. Karena niki tinggal dua yang nanyakan.